Loro ndia kwa malo telespectadores televisão GMN TV nebema ka kompanya hela programa idane ia rai larang nomo se rai lio. Hamutu kuhau Bonifácio de Jesus, bem-vindo mai programa Conversando sobre Saúde. Ba malo krona nai nuhare nai televisão GMN, programa idane realiza tama serviço hamutu entre Associação dos Médicos Timor-Leste, AMTL, ho GMN TV. AMTL hanesan Associação idane bema saimahum ba médico de Timor Larantoma, nebe mahari ya tinan rihun rua lima, no agora dadag ni membro hamutu basic ou liu rihun ida resi. Tamane maluk sira, bai de saun dahulu kidane, ita se kulia kona ba papel médico niang ia sociedade. Tamane ato habarak tempu, agora dadag marka na ia estudio ita nia bainaka na intolu, especialista ia medicina interna, doutora Celia Santos. Lorong dia, Dr. Celia. Lorong dia, Dr. Bonifácio. Lorong dia, kamu sebagai telespectador di Serahoto. Ia mau cerita nih aling finalista, estudante finalista ya Fakultas Medisina Sains Saudi, Susana. Lorong dia, Susana. Lorong dia, Dr. Itu nih banyak ada banyak ikus, Dr. Spesialista ia obstetra no ginekologia, Dr. Zé Antoni, kondisi dulu honara Zeto. Bom dia, Dr. Bonifácio. Bom dia, telespectadores Sira. Diak, maluk Sira. Iha edição dahulu kita ne, ita kuliah kona ba papel médico nia ia sociedade. Tamane ato barak tempo, hau diretamente ato converso ita na bainaka sara nebe ma kagora rarau ki ha nena. Hau ahu ba pergunta de primeiro ba Dr. Zeto, ita bele kuliah tok tamba, comunidade, sociedade, balu confusão, hela ho, médico, doutor, lolos, o insight tu define é uma ida nessa médico ou é uma ida nessa doutor? Diak, obrigado, Dr. Bonifácio. Sim, ita iha sociedade ita rona terminologia ruané, é uma bolo ou hanarang doutor, não médico. Uhum. Sim, médico né, atu identifica é uma ida ini a profissão, hanesang é uma ida nebe haknar. Atau tahu mana tambah yang menyiasat Saudi, jadi area medisina, entah ni mediku. Agora, masih kau nyesi dulu iha sociedade, iha sociedade rai barak, rai hotu-hotu anu yang kata ka iha mundur rai tomak, ema bolu mediku sirane ho narang doktor, okay? Nesa doktor. Entah atau hati-hati kata ke doktor ne hanesang titulu ida, nebe comunidade se ou ema itene sociedade se rafo ba ema nebe estuda iha área medicina. Claro que iha mos título idane doutor ba área se ra selo selo, mas em princípio iha início doutor ne ema refere liu ba médico sira nebe iha iha conhecimento no prática e a área medicina. Doutor, para me mencionar então, doutor Sirene Bema, que a área selo, que mais é ser selo? Sim, por exemplo, Itarona, doutor Sira e a área, por exemplo, advogado Sira, mas Sira de doutor X, doutor... Ou doutor da lei, Sira. Doutor da lei, Sira. Agora, Itarona e a universidade, Sira, mas Itarona é uma Sira Nebe e a... por exemplo, título, mestrado, mos doutor, e da liu-liu, basira nebe iha título, doutoramento, doutoramento, saran sira foti PhD, então ema bolu sira doutor. Ou significa kata ke ema sira nebe ma iha título ne, la hoja tima nebe ma serviço bahare paciente, ema sira selo nebe ma serviço are selo, mos pelo bolu doutor. Sia, então bela dihanu ne. Ya. How feel of all about a student Susana? Ita bele explica to am processo aprendizagem a to sai nessa é uma profissional de saúde ou médico da neunsa. Dia doutor, iha UNTEL, iha Escola Superior Medicina, processo formação médico nem duração tinan hitu. Agora iha tinan hitu ne pa reba fase tolu. Fase pré-médico, fase ciclo básico, no ciclo clínico. Agora, e pré-médico na bane, aprende de seda, aprende de disciplina transversais, ira, anessa matemática, anessa língua inglês, língua português, no disciplina principal, maka língua espanhol.
Oh, significa sidau ka aprende específico a medicina nia. Sidau, medicina nia sidau ka aprende iha pre-médico. Depois de terminar te pre-médico, continua básico básico. Ya ne ba ni duração tinha rua primeiro ano, no segundo ano, ya ne ba começa a aprender ona com ba anatomia, fisiologia. E a disciplina ida ne beita na ra morfofisiologia. Agora ia morfofisiologia ni lara ni seda seda. E anatomia e fisiologia e embriologia e histologia no ia bioquímica. Depois, além de danemos, aprende com a ba exame físico. Agora, exame físico ne bem utiliza iha ciclo básico. E ne diferença ho exame físico e ciclo clínico. E ne bem, e ciclo básico ne aplica de ba ema ne bem tare em aparência saudável. Oh, ema ser no dia que ela lamoras. Vai da clínico, vale o danemos, maka. Mora e a patologia ser ne. Depois de roto e clínico ne duração tinang hat. Depois de termina te tinang hat. Ya bele hetang gelari da dia medico. Sani bele halo claro te intuang kona ba anatomia, fisiologia, anatomia na harelu beseda, fisiologia harelu beseda. E diak, anatomia ne harelu ba iha onsa estrutura corpo humano ide niang. Kata aprende mani isi lolo. Aprende mani isi, ni posisaun ni nebe, se atengkarek ni posisaun ni nebe, kakutak ni posisaun ni nebe. Agora, bapa lihat fisiologia, ni aprende kona ba onsa funsaun husi e organ serne. Ya, kaba fal doktora Celia bele explica ta intuang kona ba proseso sientifika o proseso mediku ida nini funsaun erjerse punto de vista sientifika nga nsa. Ya, obrigada. Ini basis saintifik. Basis saintifik itu adalah medik atau halauan yang servisu, maka ini dulu harus ada evidensia. Evidence-based medicine. Itu dia yang katak medisina baseada ada evidensia. Katak bototu ini berita halo, tem que baseia ba evidência. Mas aí é simples, muito simples, vamos na beita halo, maka quando itahare paciente ida, quando itahare ema ida na be maite no inu halo consulta, saída ma kita tem que ha halo, ita tem que halo anamnesa, ita tem que ha tene ni história. Paciente ni história, e anamnesa nene iha bat bara ke larang, iha conversa ho paciente nene, ita husu kona ba ni sintomas, tamba seda ma kalo, saída ma kalo ma paciente ne mai buka ita, no mo sintomas ne be asusia ho ida ne, nia historia uluk nia, talvez nia moras uluka, nia depois historia sosial, nia fatores de risco, ida ne hoto ita buka hamutu ki anamnesa ne larang. Depois de anamnesa, depois ita halo exame físico. Exame físico ne, quer dizer, ita halo sinais vitais, ita suka tensão, temperatura, buat selo depois ita halo exame físico por sistema, ita belhare o sistema nervoso central, o sistema cardiovascular, sistema respiratório, ida nema kita usa estetoscópio barona, buat sen hoti tama exame físico. E husi anamnesa o exame físico, nema kita mai o conclusão, pelo menos 80% ni tatena na diagnóstico ne seda. Saída uma acontece ba paciente ne problema ne saída. Diagnóstico ne kata paciente ne anamnese ho ho exame físico ne ita mais ou menos 80% ita ni diagnóstico hatene paciente ne problema seda. E baseia ba ida ne mak ita foi plano ita karak halo investigação saída. A investigação nene tuir saída mak precisa, paciente ne precisa. Kata hau hare paciente ne semana, hau hare paciente ne exame físico parece que nia dengue. Então, há precisa fazer isso, há precisa halo análise lá, ya da hematologia ga ou dengue, né? O paciente ne precisa radiografia ga lá. E da nessa no outro, ita tetu iha ita nia plano ba paciente. Quando ita plano depois o investigação ser nem maka, Paulo los paciente ne diagnóstico seda, para no ne ita bela halo a gestão ba paciente ne nia moras, ga gere paciente ne nia moras. Anu evidência ne mai husi saída ma kita halo ita heta evidência ser nem maka ita foi halo diagnóstico no plano. Kata ne ita laos sick de, laos dia paciente mai ita sick ona dia nia moras dene nia moras dene ba ita tu halo dene, mai be ita tem que halo proseso ser ne par ita iha evidência ruma atu fo ne be ita par atu halo diagnóstico no plano ba paciente da. Ne be nia base lolos ne evidence based medicine kata botu tu halo baseada ba evidência. Hau nun depois doutor Zeto bela aumenta, kata ida fefali makanesan ita kondo iha standar, ita iha protokolo ruma, iha instituição ruma, ou ba moras ruma, ita sempre iha standar ke protokolo serne mai husi avaliação husi expert sira kono ba dene. Talvez ida nemos mais uma mane base científico ba serviço médico ida nian. Talvez doutor Zeto bela aumenta kono ba dene. Sim. Sim, hanesan di tora sele dihan, mediku sira, sira halo sernia servisu, servisu nema hanesan ya, hare moras liliu, iha kenar sira sele sele tang, iha sosedade mebe, wang hira sira atende moras, sira
primeiro é conhecimento. Eh? Conhecimento não é mais você ciência, não é bem se aprender. Agora, ciência não é bem se aprender, né? Pronto, teoria. Mas a teoria não é factos, não é bem? Apoia ser nia teoria nebe sira aprende agora factus nema ke mai husi pesquisa ser nebe halo labai te bolu iha pesquisa ser nebe ema bolu english and randomized trial control ane sira halo pesquisa nebe bo foti ema random secara hansa acak iha centro barbarak centro barbarak nebe le hospital iha parte iha Asia, iha Amerika, iha Afrika, iha iha nasara kontinensi ne hototo atu hare evidensia ne botidan be evidensia. Por exemplo, atalo tratamento ba mora sida o aimoru kida ga o tratamento ho procedimento cirúrgico ida ne be ma ka dia kliu ne baseia ba pesquisa ga o experiência ser ne be ema ex ema perito sira ga ema mantena kana ser ne halo. Aí depois ikus sira hare be sira bele halo mos revisão ga reveba caso sira ne be ema atende caso ne be hanesa ma be atende ya centro ga hospital keta keta ema perito sira ne tur hamutu kalor be bolu peer review e depois ma hamosu protocolo sira ne. Na agora protocolo sira ne tem que sai padrão ida ne be uniforme. Atu nune se bele la karik la bele he mundu toma halo hanesa tamba tem que contextualiza ba ninha facilidade, ganha condição, mas bem, pelo menos ia nação ida, então tem que ir padrão ida, né, bem uniforme, ba médico hoto, ga profissional de saúde hoto, atu carida né, nação, ninha referência hodi, tá hare gere ninha paciente. Sira. Doutor, padrão né, nação mata dalang ida. Sim, padrão né, nação mata dalang, né? Mata dalang né guia, ok? Guia. Agora padrão né, dia katak buat nebe standar, ok? Inglês né, lian dia standar. Agora guia protocolo ser né, tem que iha standar ida nebe uniforme, não tem que evidence base, não aceitável ba ema hoto nebe atu implementa. Por exemplo, ita tau padrão de nebe as demais, protocolo de as demais, mas be ema la ia meio chato implementa e nemos la dun dia. Então, ou seja, padrão ga standard ne hareho conexão na sa união, conexão. Sim, contextualiza, contextual. Evidence based, mas be tem que contextualiza mos ba iha contexto ia ita nia railara. So, liga hoi dane, doutor Jeto, ita nia liga hoi ita nia topik ne bebia kata papel médico nia. Então, além de papel médico nia makaya área científica, so doutor Celo explica diagnóstico processo sira ne hoto, ia tan papel Celo ne bema médico sira halau ane sa profissional. Sim, hau noin ita hoto hatena, ita hoto hatena médico sira, sira iha papel tolu kahate, iha ita nia sociedade. Papel primeiro maka clínico, clinician, okay? Médico sira né clínico. Tamba sira em princípio sira a minha base de estudo né, atu sai clínico, atu hare moras, né? Okay? Tu share moras, no atu trata é a minha saúde, que okay? É primeiro. Agora segundo, médico sira mos sai hanesan pesquisadores, médico balang barak halo clínico pesquisador hoto, mas médico balang pode ser minha carreira nessa pesquisador. Então, se a halo pesquisa com a, por exemplo, saída, aproximação, saída de Macdia Clio e a área saúde pública, a tubela, a tu número malnutrição e a raída, ou a tu raçaia, ou a tu número tuberculoso e a raída, ainda nem bela tá minha pesquisa. Ou em sama, tratamento, ida bela, tratamento antibiótico, ida bela, ainda bem, a dia Clio, a tu gera. Caso infecção ida aí da né pesquisa então médico sira barak halo kenari da né incluímos a nossa doutora Celia halo pesquisa barak iha Timor iha kenari da tan né be médico sira assume iha sociedade makanesa Hanuri Naim agora ele foi um doutor né ele foi um doutor né mas o latim docere kata Hanuri ya então doutor né lolos né ema né be Hanuri então médico sira mas Hanuri e médico sira iha sernia prática loro-loro né sira Hanuri pronto Hanuri né bele Hanuri né be hanesa ema né be docente iha instituições nessa sira acadêmico sira
Maybe ita nia praktikal lor-lor mas ita hanuring primero hanuring ita nia paciente sira, paciente sira ne familia, insa tau matam ser nia, insa tu ajuda tu cura ser nia mora shot tratamento ne beta fo, ita mos eduka sira tu muda ser nia estilo de vida, ita mos hanuring ita nia junior sira, medico junior sira, ho ita nia senioridade, ho ita nia experiencia, ita hanuring sira, ita hanuring mos ita nia comunidade. Ita ni komunidade iha ita nebe ita moris hamutuk ne nebe mediku siramos bele halo servisu gestão ita re mediku bara kanesan gestores i ami sempre dihan la o satu foti mediku siran ini be habilidade mebe mediku sirne la bara halo gestão nebe dia kliu tamba ita halo aproximasaun ida nebe bolu ita halo ana ita kan aproxima iha mediku sira kan halo sirnia tratamento ba mora sida sira hahu sira tem ke keto abot ngala abot ita halo anamnesi susu ni historia ne hahu hori banhira mora sne lau insa e depois saída ma contribui depois halo examinação físico ne ita ke mene historia ne to abot ah então ida ne quando ita aplica a área gestão ita quando a cara gera essa san sira ho aproximação ida ne né dia tete tá né médico ou significa ter base conhecimento né bem bela apoio ita ba gere programa ou gere gestão e a instituição rumo em relação ao saúde né sim se bela aumenta né médicos mesmo que nia nessa clínica ida lá os nia nia ba gestor ga sai chefe ga sai diretor mesmo nessa clínica lor lor onde serviço e hospital ni hare ou ni centro de saúde rumo que ni hare paciente nemos nia nessa gestor ida tamba nia gere ni equipa ini insan, ini halo planu bapak pasien tidak, ida nene base ida ba mediku ida, hanya sang gestor, nene gestor lah kerja zirke nih tengke turia kargo rumah mana gestor, mabe gestor mos tambah lor lorong ini servisu lor lorong nene, ita jere ita nih ekipa, ita jere ita nih be ekipa para tu bele halo sada hatu hari pasien tine dia keliutan, i beli ha planu nene dia bapak pasien tine, i tempo ida agora nih baca, i tempo nene ni tenke mai fufal mai oi mai kontrol mai mai halo review ne sane ne be mediku ne ne mesmu ke nia kliniku nia la ostur ya area gestão nia mos ane sang edukador tambah ane sang ohin dator zato de hani eduka halo halo sa edukasaun iha mas ya hanuri la os ne hanuri ane sang tenke ba formal tenke ba ya ba sai dosen di tenke me be edukador ya lor lor ni servis ne ni ane sang edukador no mos ane sang gestor dia klos ba lisan ya hau atuh sudet kona ba proses aprendizagem na bem meta bochira hetan maioria docente ser na bem educador ser na bem ka hanori ta bochira ne kusi kusi area especializado lu ya area educação ga ou médico ida na bem especializado ya parte balo ou tinke specific lu ya area formação ga e dia konaba ida ne hauni noin maioria primeiro o cara introduz que a maioria professores ser na bem a canorin a minha escola superior medicina né usi professores cubano agora começa ia na professores timorense ia ciclo básico ia clínico se dá o que ia mas ia ciclo básico começa ia na professores timorense e a maioria né professores especialista que chali a não ser ia pre-médico maka professores sira ba materias transversais arne bele licenciado ou bele mestrado mebe mai começa aprende na kona ba ciência medicina nia ne maioria especialista hotu balung ia super especialista tan dia doutora Cele hoje Suzana explica na processo aprendizagem da sai médico geral nia o ensaio processo atu saiba médico especialista nia dia ba especialista nia programa escola nene entre 3 to 6 anos depende a da futi parte de área de nene sim mas em geral nia mais ou menos 4 anos bem né 4 anos e nia ênfase los iha especialista estuda ba especialista né maka iha hospital né iha hospital kata ita hena ba durante ita escola nia ita hospital ita hanesa serviço bem né ita tenga tama ora servisu sa hospital ita tama ita halu ita nia piketi nesi ita tama lolor ita tenga hare pasienti tenga jere pasienti ser ne i depois ho parti ser ne ita halu mos prosedur rumah sa ita persisa halu ne di biu sira kwan kona ba sa iha area cirurgia gane sira doktor zato bela aumenta ba behu si amini parte medicina interna kwan iha prosedur rumah ne be ita halu hanesa logbook ita tenga hakeri ita prisa hakeri ser ne tamba ita iha
numero nebe sira for kata mas ite tinggi halo dia proses sekolah ne ite tinggi halo prosedur ne tohira ite tinggi halo prosedur ne tohira ne be ite tahu ite ne logbook i mas mayoria de tempo ni ite hotu iha hospital i iha mos klase ma be ne bai bai husia sahau sekolah Fiji ite nia klase serde ne tinggi fora de area de ora de servisu desculpa ne be liu liu depois de 6 horas kala na mente ia klase ne klase membaik kono ba research methodology os evidence based medicine rasi o hospital management ite klase serne ya semester ide ya klase ide ya klase rua depois ite precisa halo assignment serne per bel hatama maybe nia la bel ya ora de servisu tamo ora de servisu ne ya ite ya hospital ite hare ya ite hare paciente ne bi hamni area medicine ter da dere ite tenke bahare visita paciente ho konsultan serne depois halo plano ba paciente serne ide nese ite tenke halo durante ora de servisu ite halo pikete mo ite semana ide dalla rua ke ite tenke pikete ite tenke halo pikete dottor ben fate to che spiega to ben procedimento di mansane ma halo sei da mane con va per dire procedimento procedimento ba questa paziente rumah ite to halo prosedur rumah. Depende prosedur saya dah. Depende prosedur, maybe prosedur hotu kita tengke explica. Important ini kita explica bapak pasien saya dah mak kita tu halo. Example hanya usia kami parti, kami bel halan esa endoskopi serne. Kita tengke halo plano. Pasien ini oh persis endoskopi indikasang per halo endoskopi. Kita plano, sene urgenti logika. Ida kita bel tahu balista esa elitivo. Depois kita explica bapak pasien ini. Kita tengke ia informasang, po informasang pasien ini. Ia informasang ini kita tengke koliamos kona bari risco de complicações. A rusine paciente quando ni ha cara con ni se fonia in form consent se assina ma kita poi le impalo. E le scopie ne mansa cari kita e le spiega tan cliente ma te ne malo te le spiega non comprende. Anche apparecchio. Engo delle scopie ne ha se procedure ne beta halo e kita hatama iha o in rua iha gastroscopia iha colonoscopia. E gastroscopia ne ita hatama tubu husitania ibu per tumba o hare. Paciente se de manguera botu. Ah sì, sa manguera ma be manguera ne iha tubu ga manguera ni ha kamera, ya kamera nebe depois tama ba ita hare fulfali ha monitor, saida magi halara, saida magi tabel hare to ya ya ita ni sistema digestivo alsunia. Agora colonoscopia ni ni CCTV ga la. Mais ou menos ada. Mai ben ite ke ki, ya manguera ni laram per nebe tama, depois colonoscopia ni ne ita hatama husi anus ma baleten para tu hare ita ni intestino grosso ga ita ni te oan. Mabe prosedur hototo quando hanno senso ne ite sempre precisa halo paciente confortável. Ao noi si be a ginecologia dottor ci explica prosedur ne precisa un esame sal. Tapi sir halo prosedur barak liu. Ao noi hawa tarak aumenta tanto na ba treinamento, un sa training ba specialista sira. Agora iha in termos de curriculum, iha curriculum, jadi especialista mos iha curriculum, treinamento especialidade ne curriculum. Jadi iha primeiro ano, ok, primeiro ita kuan hakara ba especialidade, ita tem ka tenon especialidade sa irama ita tuba, enta ita prepara ita ne area ida ne ba. Por exemplo, ita molo kita tama ba serviço, tama iha nasaun bara kona agora. Quando ita hakara ba area ida, ita tem ke iha na conhecimento mesmo barak, conhecimento barak, pronto, lá. Também está bom para tu 40 day tona diploma, beleza? Ou ita experiência de serviço na área de limita, gostando? Sim, por exemplo, how obstetra, how rua na halo, procedimento cirúrgico, procedimento cirúrgico, cesariana, pronto, bote ser selo, se dá algumas, ida kiki, né, mas cesariana. Depois, assiste na operação em cirana, né, bote, a unha especialista senior, cira, ou especialista cira. Né, ita iha na, conhecimento na experiência área e da neba. Aí depois ita halo ita tama, ita escreve ita tama. Primeiro ano né, ita tem que ler ciência básico. Neba é basic sciences. Agora basic sciences né, tem a fila fala, tem que anatomia, fisiologia, histologia, microbiologia, farmacologia, boa de ser nehoto. Tem que ita ler, ok? Nem ita teste, ita nem ita exame hoto. Aí da né, ita passa, ita né, mas que ita foi em bela baia. A área clínico, clínico é nessa especialista na ba. Agora, claro que ia durante tinha treinamento, nessa training, treino escola, estudo, nessa especial, a tua especialista, né? E tá o serviço, não sou doutora Celia, e tá o serviço loro. Então a escola formal, tá marcado.
ita los ita tu ita halus servisu ita servisu kliniku batende pasienti ambulatori ita batende pasienti iha cirurgia ka iha procedimento rumah klinika sirahalo ita tenke atende i ita maka lidera dunia na servisu serne hoto ita precisa ita nia konsultor sira konsultan sira nia opinião ma kita huso ita tenke relata basira ne tamba ita tenke relata ma ita serne okos. Ah, depois, halo tem serviço, piquete, calam, loro-loro, e depois ia mostra classe, né? Classe, se irá na berranessa, ita diha, ita hala apresentação, jornal, ita tem que apresentar jornal, ita tem que atendo, ita interpreta jornal. E depois, ita mostra halo, ita nem pesquisa, projeto ira na pesquisa. Ali, pesquisa, por exemplo, halo, o local, halo pesquisa, ira tu compara a imoro crua, nina é feito ba inansira anêmico. Anêmico. Anêmico, projeto ira, então, ita tem que, é projeto, né? Ita tem que ir a ler referência, depois ita hackerek, ninia parte científico será né depois ita halo teste laboratorial atau compara imoro crua oninia resultado laboratório examinação mangir imoro ende husi imoro crua né anta ita halo te dane hoto ita liwana depois maka ita halo exame final exame final né mais ou menos né sene bi haninia curriculum hoto agora is especialista ou não iamos medicina geral né atitude mos buat nebe emare sim então ele mantém o tempo mas com a atitude se la harese la gosta se la la nemos bela feta fa feta então iha evidência barra nebe residência da nebe atitude la dunia que se la bel prova estende to bal bel hasaita nebe sim tamba consultância sempre dihandia betida knowledge ka ciencia na itabel hanori may ba attitude karakter ne karakter ne se se ne parniato sa specialista na den be depois ka la la beneficia ka la halo buat bene ne sira prefere at bene kan tamba dia ciencia ne itabel hanori itabel aprende ne be ane hanori ya bene na sane i hatu dia kata kita tu futi specialista kan depois ita decidi dia atu sene ne durante ita escola ya medicina geral ne ita mais ou menos ita hare ona dia ah, eu gosto da área da né, eu gosto da área né. Depois quando ita ba serviço sim, ita ba serviço ita sede ali o balão, ita medicina geral ita gosta ali da né. Mas bem depois quando ba ita serviço eu gosto ali para falar da né. E era na banha mas ita essa hari halu barak liu tampar depois ita bele ba persil ba escola também escola sim. E depois ita sente kata ita não é tina hat né, buat keleuri da, mas bem tina hat na final la lais los. De vez em quando ita nesse serviço ele ita não é ha sudah kule da né, ha sudah kalo da né. E bebot sana halo ke tempo lao la lais i ita tenke be sada halai ga tu sa duni tu ir buat sirahane sa ita tenke leirane ba tenke aprende dan ba buat barak los ne be diak ne para tu hahu antes durante ita sei servisu sa mediku geral ita gosta area dan be ne ita komesa na estuda da da ga aprende dan ne par kuando ita ba na ba lao sa sak fora lao buat be ne be ita bele be sada tu ir halo di diak liu ha sape ita bele be ne nya pacing ne bele dia kliu sempre ya sempre buatnya sa stres eh stressful tadi yang laos proseso ne be fasil ita sempre liu so proseso ne be revision kan ita tani sega ita orang sempre todang laos buat fasil ita kara disisti mas depois ita hasa sempre fono ita ne be fali tamba ihania proseso kata primeiro ano ita tem que exame quando nia passamos sira fonia bene se passa o sede ita la bele ba segundo ano tem que be ma kita foi in bele ba oine valore te ne valore na se serdan o passa o belhetan diploma ma be o sidak bel saito tu ir fulfali ne be tem que repete fulfali para depois bel ba segundo ano ba terceiro ano depois ma kita foi in tohia tinantina te sempre exame depois in tohia exit de year ka tinan be ita exame be hutunia ga exame final proceso ter ida ke difícil te tebes ma be due ba bel halo ansa ho seda komitmento laos impossível laos impossível sim laos impossível os cara doutor per halo per halo e para calona ne be ida nene hane sang seda balin Susana para laos para tu bene mas pronto ita importante ne aprende lor lorong aprende lor lorong interessante los ho tamo yo proceso aprendizaje sai especialista medico ja Hanu hanuin ita pausa li tuang he minutu balu maluk telespetador sida kata sesanya program edane ita sia suru malu follow depois de pausa. Diak maluk telespetadores fila formaya programa conversando sobre saúde. Diak doutor Zito, por exemplo, se hau ma paciente hau nia
direito nem mas será cedo não há um dever nem mas será cedo há nesse paciente Diak, ao não pergunta era nem capaz de tebes dalavara ita médico sira ita profissional de saúde pronto lá os médicos de profissional de saúde o todo ita ia tendência ida tu ignora aspecto ida nebe ita bolo direito utente se direito paciente de facto Iha itanya praktikan atendimento servisu ni ita tengke tau direito paciente ne primeiro, nega iha itanya itanya kenar lalau ka atendimento. Tamba direito ne la osona tamba nia iha tamba laos tamba nia direito tamba mai naturalmente e mania direito. Mai be idanemos declara iha Ita nia nasa compromisso nessa médico, né? Respeita paciente né direito. Pronto, direito saída. Primeiro direito ba respeito. Ita o utente ser né merece ita nia respeito. Não ita tem que tane a ser nia dignidade. Pronto, de respeito em sa cumprimentar, o que será tu, bolo será o senhor, a senhora, bolo será nia nara. Respeito, ok? Dignidade. E direito se recebe selo precisa itania atendimento na be profissional né ita é uma médico ser né tem que fazer atendimento na be profissional a tu labele prejudica fale paciente ser na vida agora direito ida a tu dehan katak wan hira ni hala tratamento ida né labele fo complicação na be prejudica fale ser na vida pronto em inglês é mediam do no harm eh? Jadi itania atendimento ser na hotu itania itania procedimento na be ita hala labele prejudica é mania vida ok aí dane direito ida basira direito ida tamba confidencialidade nega é mania segredo entre médico ou pessoal de saúde na beta mata e não nia ita labele la Cuidado, la iha ita la iha direito la iha atuba fuaten é mania nia segredo é mania nia moras ba é ma selo selo agora direito ida selutan direito atu heta informação informação ne be detalhes quando ba nia moras agora por exemplo paciente ansi boto inde se hau ma paciente hau mai hau ne direito ida maxere sar então ida direito ba informação quando boto direito atu hatene boto todo ne be relaciona ho ita boto nia moras por exemplo moras ne tambasa moras ne nia natureza ne lau insa no tratamento saída maka médico ida belefo complicação saída mas que bele moço o tratamento né não ninha outcome né outcome o se tratamento ida né aí depois se botar ida bolo prognóstico nem precisa atender que ida botar demoras né não né how halo tratamento mas be iha nia resultado né bele dia bele ladun dia ou bele ladiak ida né ninha direito atu atende e depois nia mos iha direito ida atu buka atu hetan consentimento ba qualquer procedimento ga tratamento nebe ita hala. Por exemplo, hau iha hau nessa obstetra, hau hala operação ruma, hau tem que huso aceitação husi hau nia paciente, se nia ou nia família dehan katak amila aceita ho doutor nia tratamento, ami insa, ami bele dehan lae, Sim, senhor, tá bom, bela de lá, tá bom, tinha direito a tu de ya ou lá, sim ou lá. Ok? E depois, tínhamos ia direito a tu buscar minha opinião segundo o seu médico selo. Por exemplo, tinha lá, tinha cara que buscou opinião segundo, how lá precisa ofender, lá precisa sentir ofendido, lá precisa sentir escandalizado. Mas ainda um paciente, pronto, da rua tinha lá deixa, mas depois, tinha foda que tinha tido doutor selo que dá tinha clínica, ou tinha prática. Normal, né? Ninha direito. Nega, nebe, hawa nui ida nema saia nessa direito fundamental entre direitos barabara. Tá? Mas, e direito ida tá atu ita saia da tosira o justo. Ok, justo. Kata, paciente sere tmak mai, ita tem que considerar nihan sete paciente lahareba ninha raça, lahareba ninha laia direito ba atu hetam discriminação. Eh? Direito ba não discriminação. Dia doutor, relaciona o paciente de direito, né? E aquele direito balão né? Prejudica, fale, decisão médico e danião, ato halo procedimento rumo, potiação rumo, leve medida para o paciente. Sim, how não é pronto, how bele conta, how minha experiência rássica, por exemplo, e a caso balão né be, ita hatene que tá com minha moras né, hanesané, por exemplo, minha mãe ho
pronto, trabalho de parto prolongado, hein? Bebê lá bele mores, então ita tem que halo operação, por exemplo. Mas bebê se radianga tá, oh, nem tamba uma lara lá los, tem que bolo lá e família, mãe, tu halo lá e ritual ruma. Ah, ita nem prejudica, nem direito a tu dihan doutor hein lá. Ah, pronto, ita tu dihan lá bele, tem que lá lá e tamba nem urgente, né? Be, ita mono e a situação, ita be entre a tu assegura ninha vida ou ninha bebê, não a tu tuir saída manhã, respeito ser minha direito. Direito a tu, pronto, direito ida manhã, tu lá halau ser minha cultura, não ser minha fiar. Mas pronto, ida nem maksaia nensang ida nia obstáculo, da la barak. Mas bem, hau sente, ida nem hau la dung hentam problema. I hau nia carreira profissional, hau dentam problema. Pronto, saída manhã, preciso explicar, hau dia um dia, ita bot ser hakar halo, buat rumah nebe tuir, ita bot ser nia cultura, favorida halo agora, halo hi hospital, ne, hau husi kau halo, hau nia serbisu, tamba selai, inam bele mate, bebe bele mate. Iha moras balo nebe ita hatene kata scientificamente causa tamba, por exemplo, preeclâmpsia severo, gal moras tamba infecção, ema dia kata ne moras tamba mate bian sira mahirus la halo buat sira sina ba. Nebe pronto dala ruma acontece. I exemplo barak li itare hospital, ne, paciente barak nebe mai ho trauma, mai ho problema. Por exemplo, acidente, cernense, a entorra, depois a gente, né, labele, salva, uma doutor, se a cara, rala o tratamento médico, mas se ela prefere da ami, a cara, rala o tratamento tradicional. E está sendo tradicional, da uma bela prejudica a ser minha função, órgão e sim, mas bem, é meu direito, da labara que está labele, né, mas direito, bela prejudica, sim. Talvez é importante, né, mas que está sai. Awareness ka, awareness na sensibilidade kata, iha buat balong na be husik pessoal saúde sira halo serne serviço, husik familia bel bahalau ritual ga cultura na be sira persisa halo, husik sirnya party, asa ita lau hamutu, ita labele dihamos kata sir label halo, imi label halo, ne lalos, ne lalos, ne nemos laos itania kompetensia periata tetudian ne kata ko ne lalos, ne laba, na be ita halo, ita sa kuliah para ita bel hal itu nia, usi familia bel halo familia nia. Anu, ini nema win-win solution nabe ita bele, ita bele. Iya loh, dalam barak kau explicasi sama sudah sih entende, sih entende. I importante maka ita la minimiza emania Hanoi. Por exemplo, ayam Hanoi dia beri ita los dalam rumah bela kontes. Respeita ser nia cultura, respeita ser nia Hanoi. Mabe, mabe, ita mesti tengke buka mes para la bele. Cultura era label prejudica sentai itu yang itu halo mai be ami halo ami nia itu boser halo itu boser ya doktor ini sama pasien ini sirannya dever oh itu kuliah nasi ada diri itu sirannya dever nasi ada masih persija halo si hawa nasi sama pasien sing pronto a dever pasien hanu in primeiro sira tem que cumpri primeiro cumpri saída maka medico ida for hanessa instrução tratamento por exemplo médico, paciente ida mai hospital ou ba facilitar saúde, quer dizer que ataque nia ia problema, lógico lá, nia problema ou nia fiar médico ida nega, qualquer pessoal saúde ia ba. Então se baseia ba confiança ida né, então nia fiar que ta hau bele cura nia moras, então nia direito, nia dever ida tem que alutuir saída ma hau dehan. Claro que hau la bele bosok nia, la bele manipula nia, tambah hau tratamento sira bele hau hal, bele prejudica nia financeiro, mas be, hau nuing cumpri, né? Tem que cumprir. Cumpri cada prescrição, né? Aí moro com a receita, né? Bem, médico e da fó. E cumprimos aconselhamento, se irá, né? Bem, ita fó. Tratamento de saúde, né? Laos, aí moro com deito. Laos, aí moro com deito. Nia tem que halo, por exemplo, nia tem que halo fisioterapia. Nia tem que halo fisioterapia, nia tem que muda nia estilo de vida. Lifestyle modification. Muda nia estilo de vida. Ida né, onde direito pronto dever ida né, mas tinha tem que cumprir lilo. Agora ia timor, botou tudo gratuita, então ita dia kata pronto dever ida tem que ser lu sai da mana ver nia hal, mas be ia timor botou tudo gratuita, mas be nia tem que respeitar, respeitamos médico sira, label mai como botou tudo gratuita, então mai la respeita fale pessoal saúde sira, tamba considera pessoal saúde sen se ema ne be nível aqui que da rumo ema paciente ne ema mesa ema osangi ema rico, men sira mai se la respeita, ida tinha dever ida tem que respeitar. Cumpre saída na be médico dia e respeita profissional saúde na be fere ao tratamento. Há um embarrado de ver rua, né? Mas importante, liu e
Karik betul sel belamentan deber sel haunya deber. Interesante lo so deber ho. Haunya ane balik medikus deber direito deber medikusnya. Betul bela ya. Kalau komentar kono bah deber ho direito medikunya mana bisa? Si haunya itu ho deber deber medikunya ane saya dah. Dever medikunya ane balung poti filfali husi direito pasientinya ane mak saya deber medikunya. Ane sa por exemplo primeiro tem que fazer exercício sem discriminação, boa assistência sem discriminação, kata. Tela bel hari paciente dah husi saya dah dapat niya bene, mabe hari paciente dah nesam paciente dah. Label hari husi niya rasa, label hari husi niya religião, label hari husi niya orientação sexual, label hari husi niya partido, bacana hoto. Nebe itu hari paciente dah hanesamos paciente selu. Kata label halo discriminação e itu niya assistência ne. Ne itu niya dever ida primeiro mane. E dever de fazer segundo, mas hanesam ohimos direito paciente niya kata itu tem que trata paciente ho digno. Ita tem que respeitar o paciente, não mostra ita fala confidencial, né? Kata saída, ita tem que rai, ba ita. De vez em quando ita haré, né? O doutor Alin Susana, de vez em quando balun tau ya be grupo WhatsApp balun de, oh, né? Moras ita, né? Precisa ita, né? Paciente né? Moras prostat, ita reza mania. Anesang ita bela dia ne paciente precisa oração, mas be acho que ele precisa operação, lá outra vez. Mas be anesan importante ne kata iha bene ita bela kuliah yang emane moras dela precisa suporta seda, precisa ran, ou precisa reza, ou precisa seda, mas be paciente ne ni moras ne turlos la bela turlos sai buat tidak privacidade paciente ne ni rasik ho pessoal saúde de atende ni ane. Kau ne ida ne. Família bela atende paciente ne Hau nih familia ne depende. Hanesan pediatria ne kasus sih, familia tem que bene. Mai be adulto depende moras. Depende moras i depende paciente. Paciente balung ni hakarak dia ni familia tu hatene. Mai be paciente balung ni hakarak dia saida mak ni iha ni privacidade lah ya. Si ni ho medico ne dem hatene. Ne be buat tidak dia confidential rai ne privacidade depende paciente ne rasi. Ne dever ida magnetan dever medico dat halu mane rai paciente ni segredo ne ben ye moras ngene pene ne rai bai tarasik depois hau ne ida fefali terceiro ne saida mak importante mos denuncia irregularidade kata ne dever medico ni kata kuando ita servisu institusau ida mak ita hare buat rumah laula los i laula los ne belfo impacto bai ita ne servisu no impacto la dia kwa paciente sira ne ita iha dever Lá los em termos de gestão, em termos de saída de, deve ter ali né, lá los, né irregularidade, ita precisa denunciar para bele hadia, tamba ita tene katak buat serne bele fo impacto ba ita nia paciente nia outcome, ganya resultado sus ita nia serviço. E dene ita nia dever, medik nia dever ida tamba ne. E dever ida fali refere ga halo discussão ho médico selo, o pessoal saúde ser selo, kata, lá os nem ita haré paciente nem ita tem nebot hodona, ita tem que ida ita ni dever ida mak halo discussão, por exemplo ita centro saúde ida, ita haré paciente ida ita se hanuin kata, ida ne duni mora si ida nega lá os ga falta ida ne, ita iha dever ida para tu kuliah ho ita nia kolega sira ya hospital kata kawe paciente dan senen foto opinião rumah mai saya dah mau pele halo E se la pele te pele refere ba centro ne be ihaliu capacidade atu pele gere paciente ne. Ne medico ne deveri da tam ne. Kata ita tem que halo discussões. La os kata ne ita baloke paciente ne ne, mas be halo discussões ba paciente ne be ne. Tamba ita mos hanu ne los lo galai doutor zo kata la os ne ema ida ne hatene botu tutu. Ema ida hatene botu tutu lai. Iha be sana medicina ne ita diang hansa doutor. Multidisciplinar e nia la os botida kar estático. Kata ni ciência da uluk be 1970 ne mak nafatin tu agora ne lai. La ya. Nia sempre ne termo dia kira masada dinamiko sim, dinamiko. Kata buat ne muda. Estudo ser ne be mahalo mai tahare ne muda. Talvez 10, 20 anos atrás tratamento be hipertensão ida ne. First line ga primeira linha da Mas bem agora a primeira linha vai morrer selo cona. Tamba dinâmico né, medicina né, ciência é que dinâmico né bem. Ita precisa discutir, ita precisa né. Ita nem dever ida, médico nem dever ida tamba né. Ida filfali atualizar né. Hanesan ita nem discutir né atualizar. Iha kuti da dihang physician as a perpetual student. Kata physician ga médico ida né hanesan estudante perpetua.
minha vida toma que nem estudar ali. Estudar ali. Sim. Deve, além Suzana. Estudou muito. Vai ser médico só tudo. Vamos, telespectadores, ser outro. Cata a mim médicos, né? A mim estudante perpétua. Cata a minha vida durante a minha... A minha potiana, a minha cara na profissão da medicina. Sai médico, né? Lolor a mim estuda. A mim aprende. Aprende de lá, os quer dizer que tem lolor a mim baturia, be, lo que livro bot lê, bele de né, bele discussões com colega Cercelo e belemos tur conferências. Tur conferências, né, be, perito ser bele ba, apresenta ser minha resultado, pesquisas, né, be, também aprende o cine vamos. E agora fácil, eu escola doutor, então, em termos de agora já tu aprende lolor, né, fácil também. Internet, telemedicina, né? Buat sana hal fasil liu atau kita aprende. Nah, pati ni ben ide ni dever, dever medik ide ni. Katak ni aktualisan ni. Laos ni sekolah hotu 20-30 tahun atrás ni ide ni mak ni us dah leto agora lah. Mai ben ni tengke aktualisan ni. Ni dever ide mak ni aktualisan ni. Para ni persera. Ni pasien ni dia. Pasien ni. Ni pasien ni dia. Anu ide ni mus hanesan sab. Dever médico ida nia mane. Ano mane ia dever ser tan. Ano ima kana sane ona, em geral. Médico ni direito. Direito. Ano in direito importante ida, ia instituição ida dever, ida ia ne bedet mane serviço, ne precisa hetan proteção. Proteção. Precisa hetan proteção husinia superior. Superior sira ia instituição de serviço e precisa hetan fatin ne be confortável atuni halau ne serviço. Serviço a médico, né? Lor, onde fiz quando ia. O Rio tem escola, né? Estresse, mas serviço, mas. Estresse, serviço, mas. Ita, né? Ia, mas. Risco, uma casa. Sim, sim, risco, uma casa. Eu pelo conta, a experiência, o look, eu quando. A mim ia mortuário no Ine, fatem para a careta, em Hospital Nacional. Quando. A mim mais para, mas eu era mortuário, né? Ia. Ema, ia. É uma família, eu sempre tau, eu sempre ando em dia. Ano paciente, eu tau, bem, eu tava na sala, ano paciente, ele bem, mas lá é na ba. Nebe, ida nene, e quando ita la bele do ne salva, né, boa tida que, ane sambe, ita da daí, se você está sente, bote toda a helde, tem na ba. Nebe, ita é direito para tu é tão fatem confortável, lá tu não é, boa tida, ela sai, filfali, aumenta tão fulfali fatores de risco para aumentar estresse, né? Tá dentro, né? Sim. E América, será, e América de lá, e Rai Balo, né? Suicídio, bunuh diri, ga, bah médicos, né? As, tamba, asca, habla, não tem, mas ia, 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 na ba, tamba, e aumenta, parece que aumenta, tamba, pressão no trabalho, né? Pressão no serviço, né? Halo que, será, ia, ia risco, ba, depressão, não, to balon, oh, né? Nebe ita ni direito ida, médico ni direito ida, ita ia direito a tu suba ita ni superior jura tu, o fatin nebe confortável vai ter serviço. O fatin nebe confortável vai serviço, tu ir protocolo, tu ir standard. Tu ir standard nebe ia, tu ir padrão, né? Sim, tu ir padrão. Ah, a lua, o in dever nemos, ita tem que, médico ida ia dever a tu serviço, tu ir padrão. Tu ir padrão. Né dever. Padrão, né? Tem que, ita tem que serviço, tu ir padrão. Né dever médico ida nia, e... Ida ne direito médico nia atu husu ba superior atu halo faten serviço ne be bele confortável par ita bele serviço tuir padrão ne be iha ida ne i direito aone ikus liu mak be remuneração tuir saída de mak ni halo aone ne direito médico nia i los duni tempo direito ba tempo kata a mi bele serviço serviço bele iha kalang bele férias bele mak be sempre é direito ao tempo para ter o passo à família. Não é importância. Ou descanso. Como o doutor menciona, estresse, né? Precisa calma. Sim, sim. Se lá é bem elevado, né? Mas o doutor menciona, tu é um belo intento suicida. Sim, sim. Não é nosso. Como é que ali, Suzana, e com o processo de aprendizagem, e aquela estudo com a ética, tu sai é uma médica profissional de saúde? E dia com boi, iha escola superior medicina, a mi aprendemos com a ética médica. Mas a ética médica, né, amla aprende iha disciplina, lá iha disciplina por tal ba ética médica, mas be iha cada cada especialidade, cada rotação, né, iha livro iha capítulo primeiro, a mi sempre aprende o lai com a ba ética médica. Agora, a mi aprende primeiro iha ciclo básico, iha ba antes tumba terreno, antes car paciente,
aprende ulukona kona ba etika medika. Agora, etika medika ne bane, professor sira sempre hatete mai ami katak iha prinsipio hat bio etika nyang ne be maka ami tenki lori tuir na fate ami nyang kada vez ami tu hare paciente. Agora, iha prinsipio hat ne maseda seda. Prinsipio hat ne mak ida primeru nang maleficencia. Nang maleficencia ne katak sa katak esforço para tu hal o cada esse jam ser na bema kita poti la bele prejudica ba iha paciente nia saúde. Sim, ligamos ao paciente ser direito, nós. Sim, ligamos ao paciente ser direito. Agora, e da segundo maxeda, segundo maca beneficência, kata esforço a tu poti desse jam sira ka tratamento sira na bema kita fone, ninha nia objetivo né ba paciente benefício ba paciente. Diego paciente. Diego paciente nia saúde. Agora, e da terceiro maxeda, e da terceiro maca autônomo kataksa, e tabele provide que oferece tratamento hansaneias, né, para paciente, mas be paciente iha autônomo rasik, nia bele decide tratamento nia karak aderega, nia karak submete ba tratamento ida neka, nia lakoi ne decisão nia. Ita labele obriga, ita explica det e paciente maka se decide a cara submete a laiba tratamento. Agora ida terus ida quarto maka justiça kataksa katak cada vez que ita atua ita labele hare paciente bazia bania rasa ni orientação sexual anesa ni doutora Celia mencionona ita labele hare bania filiação partidária ita labele hare bania se ita odio hela ni fatin ruma e depois ita lori mai to fatin servisu hansane haunui ida ne serne no indianese era principio hati dan maka resources sempre hatete ami karena fatin cada vez que imia tu hare paciente ano in baia cada rotação antes car paciente sempre ingenane sempre quando in la de principio hati ne car karena fatin ano in principio hati la sesso si diretto del vere de movita curiata so interessante la baikus lu atusu pergunte de nove maka relação liho saída maka amtel halo ona ba médico sira el Timor o processo sira dum amtel halo no relaciona o papel médico el Timor. Sim, amtel ne hanesa asociação ida ne be hanesa legalmente ita la dum iha força atu halo buat barak liu. Mesmo que ita iha amtel ita identificas lacunas barak iha ita nia asociação nia lara ne em termos de qualificação em termos de serviços nebe itahalo iha problemas nubukida nebe identificado iha neba agora a entel halo buat ruma hanesa por exemplo for formação treina médico sirabalo iha área por exemplo área tratamento clínicos iha moras ruma aure iha amne tempo uluk ami halo seminário por exemplo doutor anestesista sira halo seret formação ruma kona bau insa halo basic life support advanced life support ne training be sira halo depois doutor asel si área medicina halo tratamento ba moras cardiovascular hipertensão boat ser nehoto ne be halo antes e ma be agora agora saída maka MTL hakarak dudu atu hadia liutang qualidade médica sabe maka hakarak estabelece ordem dos médicos e da NEP. Agora, a MTL halou na aproximação ba Parlamento Nacional, liliu iha Parlamento Nacional iha oitavo governo, governo ida anterior, né? E sira propõe uma lei ida nebe aprovado tia ona iha Parlamento Nacional, baseia ba lei atu hari estabelece ordem dos profissionais. Então, ita hatena kata ordem dos advogados iha tia ona, iha Timor, agora da Rauni ihala proseso atau haritmos ordem dos médicos nebe Parlamento Nasional aprova tiona mas be como proseso ne para tia então agora kaduka então mas agora a MTL hakarak dudu para iha nono governo ne ita bahasur fale Parlamento Nasional para tubele lori proseso ne baoing atau convence itania governo para tubele aprova ordem de ne no bele investe bele. Agora saída mako ordem bele halo pronto ordem ne legalmente hari ia base ba lei, ok? Então, e ordem e atribuições barabara. Agora, atribuição ida nebe hanu importante liu nebe ordem bele halo ne, nebe karik ita
sidau konsege halo ya itunya institusi publiko, maka tu ordena mediku sira, okay? Atu hari sernia kual regula sernia sernia atendimento servisu lor. Agora é uma balu, hanoi orden dos medicus ne atu saifali polícia ba mediku sira, mas lá. Ita hari di dia katribuiso inserne orden dos medicus ne lo los ne atu defende direito utente, direito paciente niam. Agora orang dos medicus ninia kenar atau regula mediku ida atau hal praktik ya hospital ga atau hal praktik ya hospital privado ida ninia tenke iha ninia sertifikado mediku atau ninia mai husi railiu ninia ema estrangeiro ga ninia ema timoroang ninia mai husi qualquer universidade iha qualquer parte di mundo ninia mai ninia tenke tama husi orang dos medicus então ninia tenke sai membro husi orang dos medicus ninia hetang akreditasaun ga aprovasaun husi orang dos medicus katak emane mediku duni iha duni merito iha duni kapasidade iha duni area spesializada ida ne anta mania fun hetang lisensa atu pratika pratika ne iha fasilidade hototo fasilidade governo iha keras fasilidade posto saúde to iha hospital nomos iha fasilidade privado serne inclui médicos estrangeiros sira ne ida ne kapas e depois segundo wan hira acontece problema ruma nebe iha relaciona ho paciente sernia direito orang dos medicus serne maki iha kenar liu atu halo investigasaun no halo atusaun. Tamba orang dos medicus serne maki sei aprova lisensa kepada medicus atu halo serne pratika nesang kliniku. Nesang kliniku. Okay. Iha tang atribuisons para barak nebe ajuda mos medicu dene atu eleven de kapasidade. Sim. Okay, eleven de kapasidade. Tamba ita mos hatene katak ita mai husi fácil fato na bela nessa na sah o background bela nessa então orange smith care ida nessa mos problema ida e no ne ita bela halo serviço ser nehoto ho padrão ida na bela nessa então orange smith dudu hela da processo ida na bebolo padrão competência ba médico sira então médico sira desculpa mas ita todo tem que fazer exame orange smith exige exame competência jadi tabo sedet mak mai husi railiur anesang médico, pronto, haus médico geral, tem que ir a exame competência da prato, assegura de médico se irá na serviço de Timor Leste, ir a padrão de na be anesang, de competência na be anesang. Okay? Agora se irá na be carig se dá o liu e da na be ordem se dudu, dudu para a dia ni competência né, a tu não ia bele, ele sa hetang sa eleva e considera para ia bele prática. O significa ni bele escola hoto, mas ni ato mais serviço ni liu te lá exame competência da né, ni fim bele serviço anesang. Los. Agora, ita label hak foda ko idane tambah nasang hototo em halo idane. Indonesia itane vizinho de mas agora halo na idane. Sira unen tinan sanulo na, sira tinan sanulo sira implementa idane. Ita Timor maka sira halo idane. Mai be ita bae nasang qualquer nasang di Eropa, Amerika, Singapura de te, Malaysia em halo idane. I em halo exame mos tinan 55. Tinan 55 ita tem ka upgrade. Sim, exame filafale. Competência. Competência né para tu assegura de oh nível na fati. Por exemplo, tinan 5 mai mak oh halu hati na alzansa da. Amnesia tinan Alzheimer ona la vela né. Sim. Doutor, eu vou ter um atualmente tão com a nova ordem dos médicos. Não é importante orang dos médicos não maka nessa padrão competência né veita se iha processo de halo padrão competência né padrão competência é básico ba ita médicos médicos ide né serviço de Timor né tem que mínimo né tem até nesse cerceda de depois ita mos tau kata programa seritania nessa ministério suri né sai sa problema baita por exemplo tuberculose médicos do todo Timor tem que até né o insato gere tuberculose por exemplo saya datang kita bela bene, maksud dengue. Ida buat sih nabe iha Timur iha, mereka tu tengkat ten. Nabe niari hatama hoti iha padrang kompetensi atau nune sede, nabe niha karak mai atau halo servis Timur atau Timuroa enggak atau Laos Timuroa, nabe niha konu mai ini tengke iha sedula profesional ke kartang profesional. I sedula nene ita tengke hari bayi dene, ita tengke hari katak emana hatene ane dene mak ita pun info sedula nene par. Pertahunnya pernah beli bah servisu. Mabe ni prosesnya beli bos beli hanya sang dia beli teste, mas beli mas niya ba attach ya ba servisu ho konsultan rumah di hospital pada depois belhare. Por exemplo, se cirurgia, se dia katak dia oh dia urologista ida. Urologista ida ni mai servisu. Cirurgia mesmo que urologista rumah senior lah iha pra tuare, mabe cirurgia on sira belhare. Hare ni teknik operasaun, insani kontrola hemorragia ga bleeding durante operasaun. Nessa não é nessa, a cirurgia do doutor não é nessa, é importante, né, controla o botão, né, o serviço, né,
mosh septiku neserna ida nene kan buat basicu ia cirurgia tapi ida nene cirurgia am sermos bel ases bel hare kata ko ni halun servisu dene dia depois bel for recomendasaun para tu bel hetan a cedula profesional ga par bele ebe primeiro ne talvez ita hanuin katak servisu hanesan medicina tutelada ia lai supervisian rumah husi konsultan rumah depois sekarek ma konsultane dia katak nivel servisu mesa pus bel sai cedula profesional hanesan emane be independente bel servisu anu importante nene kualidade médico ida nia ia timor ida nene ite tem que tau ite tem que tau hatur la bele fefali dia ida diaglos ida la diaglos sane depois ite la hetan fiar si comunidade ne be ita cara comunidade atu fiar ita ne quando ite tau ita nia standar dah ne kata ami mane timor nemane médicos nia di minimo ni tem que atena sane hatur para ita nia comunidade mas fiar ita anu ida. Ya, yeah. Depois ninia, desculpa, ninia dia kida, tambah ita agora, né, ita tu loke mercado livre, ba, ASEAN. Agora, ita ASEAN, mabe ita ne kualidade médico sera ne la standar, ema lamai ita ne facilidade, ema lamai kuka ita. Agora, ita kare eleva médico sera ne pad standar, né, ba, yang nivel ita ne be ash, nune, ita bele tama ya ASEAN, ema liur sera kare fiar mai konsulta ho ita. Ida daun, né, ita halo padrang kompetensi, né, ita orang nishmet sih kuali liuba klinik sih lah, medico klinik. Kalau medico sih lah area gestan, la tama ya. Tambah tempo, orang rumit sih kuliah tentang kalian liuba nama orang itu medico. Sih. Aku nyanyi maknaiat bah malu telespectadores, programa conversando sobre saúde, tona bania rohan, oha bonifácio de Jesus, oha equipa GMN, aku sumi kangus ita buat share na foto roy. Ate aja.